Makamal a Yari, sana pu ing milyari ketang kayanakan a ita, ya naman ing malyari karing sablang kasalang yu at migalsa laban kekayu. At binayang melungkut ing ari. Menik ya at minta king silid a atyu babo ning pasbul dalan ning syudad, at karin ya menangis. Nganang sinabi kabang papanik ya, "O ing anak kung i Absalom, ing anak ku, ing anak kung i Absalom. Sana aku ing mete at aliwa ika, O Absalom, ing anak ku, ing anak ku." Ngana ning balitang miras kang Joab, menangis ya ing Yaring David at migpaldas, uling mete ya i Absalom. Uli na nita, ing tagumpe king aldo ita, meging tagumpe ne ning pamagmalun. Uling abalitan da ring tau king tune nang kelungkut ning ari, ing pangamate nang Absalom a anak na. Ing amanu ning Ginu. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Pakiramdaman mu ku, O Ginu, at pakibatan mu ku, uling atyu ku king kakaluluan ampon kalipitan. Ining bie ku keka sanang ingatan, uling keka tapat na ku man. Iligtas mu ku, uling keka ku susuyu, at keka manalig ku. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Ika ing kakung Dios, inya malunus ka sa kanaku. Patitingapun ika ing ausan ku. Pamatulan me, Ginu, ining talasuyu mu, uling kakung dalung keka ipayabut. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu. Karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku, keka sanang pakiramdaman, ing kakung dalung, keka sanang tingiran. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Marcos. King panaun a ita, pasibayang dinalakit i Jesus king kangatba, atyu pa king pampang ning dagat-dagatan, pilupungan da ne ring dakal a tau. Dinatang ing metung a taung mayaus Jairo, metung ya karing talapanibala ning sinagoga. Panakit nang Jesus, siniklod ya king arapan na at nganang mekisabing mayap, "Maging alu ya pu ing anak kung dalagita. Nung malyari, tuki kayu pu kanaku, at itumpak yu la keya ring gamat yu, ba yang kumayap at e ya mate." Tinuki ne man i Jesus, at tikian de ring tutung dakal a tau, misasaksakan lang lelele keya. Ating metung a babai karin, a 12 banuang kayayagasan daya, at tutu yang magkakasakit. Dakal na lang doktor ing linawe keya, at mimin na ing keyang pibandian king pamipaulu. Dapot e re apakayap, ditak man nune lalu ya pang misubi sakit. Abalita ning sabian da ring tau tungkul kang Jesus, inya mekisaksakan ya karing taung milulupung kang Jesus, angga king ikua nang milapit king kagulutan na. Tigkil ne i malan, uling nganang sinabi king lub na, "Atagkil ke mu man a i malan, kumayap na ku." Kanita mu rin biglang tinuknang ing agus ning daya nang mayagas, at dimdam nang kinayap ya. Inyang dimdam nang Jesus king ating upayang linwal keya, belikdan na la ring tau at nganang kinutang, "Ninu ing tinagkil king imalan ku?" Ngarang mekibat ding keyang alagad, "Akakit mung dakal a tau ring sasaksak keka, at saka mu kukutang nung ninung tinagkil king imalan mu?" Dapot sindu nang miglalawe i Jesus, panintunan ne itang tinagkil keya. Pablasang balu ning babaing mipalyari keya, gagalgal yang linapit kang Jesus. Siniklod ya king arapan na at pigtapat ne ing mabilug a katutuan. Sinabi nang Jesus keya, "Anak, pepakayap na ka ning kasalpantayanan mu kanaku. Muli na ka ngeni at ipanatag mu ing lub mu. Mayap na kang lubus." Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, inyang ating mapilan a dinatang ibat king bale nang Jairo. "Mete ne pu ing anak yu," ngarang ngara. "Bat pangabalanan ye pa ing maestro?" E napansinan Jesus ing karelang sinabi, inya ngana kang Jairo, "E ka migaganaka, magtiwala ka mu." Ala yang aliwang tiki nune mu i Pedro at ding mikapatad a Santiago at Juan. Inyang miras na la king bale nang Jairo, ikit nang Jesus ing magugulu la ring tau. Dimdam na la ring tatangis at managulele. Kalub na king bale ngana karela, "Bat magugulu kayu at manangis? E ya mete ing anak, matudtud ya mu." Dapot ila kelian de. Pepalwala na la ring sabla, subalit mu ing tata ampon ing inda ning anak, ampon ding atlung alagad, at linub la king kebilianan ning anak. Tela ne gamat at ngana, "Talitha kum," ngana wari, "Inang, sabian ku keka, mibangun ka." Kanita mu ring mibangun ya ing anak at saka ya linakad. Atin neng 12 banua tua. Mengapamulala la ngan ding sabla, maigpit nang penabilin Jesus karela, ing e ra panyabian iti kenuman, at inutus nang dinan deng pamangan ing anak. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. King kekatamung ebanghelyu, ating aduang istorya. Ing anak nang Jairo, at ing metung a pin ing kayayagasan mu ring daya a babai. At nung lawen taya ing istorya da reting adua, atin lang pamiparehu. At nanu ing pamiparehu na da reting istorya da reting aduang tau? Atyu la ketang sitwasyun a gipit, a nung nukarin ala nang akarapat, a nung nukarin sagad na ngan ing e gana-gana, a nung nukarin ala nang posibleng malyari. Lawen ye pu ing dalagitang anak nang Jairo, nang milyari kaya? Mete ya. Mamate ne. Malapit ne mung mate. At king kapupusan ning ebanghelyu, mete ya pin ing mismung anak. Makanyan mu rin ining mismung babai king kekatamung ebanghelyu, ngadang sasabi, pilan ing banuang kayagasan daya. Dadaya ya, kayagasan yang daya. So, ing buri nang sabian nung kayagasan yang daya, ditak-ditak mamate ya, at e ya mamate, lalapit ya king kamatayan na. Nanu pa ing sinabi da kening babaing iti? Miminna ing pibandian na. Dati kakwalta na. King kwalta na, megisan ing pera king pamanulu at king pamipakayap king kayang sakit, pero ni doktor man, ni pera, alang akarapat. Kaya pin king kekatang ebanghelyu, nanung pawaga nang masalese kekatamu reting aduang pamamasa? King oras na ning kagipitan, at potang sagad-sagad na katamu, at ala tanang akarapat, metung ya mu ing pwede tamung gawan. Lumapit king Apung Ginu. Tandanan yu pu ita. King kagipitan at king kasagaran na ning bie, ala tanang aliwang alapitan pa nung ali ing Apung Ginu. Kaya pin sana, potang daratang ta pu ketang makantang puntu a gipit tamu, imbis na ing mumunang gagalo king kekatang kaisipan, apin ing takut, apin ing galgal, apin ing gulu na ning pilubluban, sana, potang atyu tamu ketang makantang sitwasyun, mabiasa tamung matibe salpantaya king Dios. Matibe manalig king Apung Ginu, matibe idaun ing sabla-sabla king Dios. Uling king kapupusan, ing Apung Ginu mu mu naman e. Pera, alang kwenta. Andyang makananu la man kabiasnan reng aliwang tau para pakayapan da ka, o doktor la man ren, o andyang ika makananu ka mang kabiasnan, ban gawan mu ngan ing egana-gana, king kapupusan, Apung Ginu pa murin ing kekatamung alapitan ampong panaligan. Kaluguran kung kapatad, sana makanini ing kekatamung maging panugali, potang datangan da kata king kagipitan na ning kekatang pamibie-bie. E ko pu paibalisa, e ko tatakut, ipanatag yu ring lub yu. Lumapit ko king Apung Ginu at bustan yung ing Dios. Saupan na kayung milabas at e mu milabas. Saupan na kayu king daralanan yu king kekayung pamibie-bie. O neng kutang keti, nanung malyari? Kalupa na ning anak nang Jairo, sumubli ka namang, kalupa na ning anak nang Jairo, mabie kang pasibayu? Kalupa na ning babai, kaya miyagasan na daya, kumayap ka naman? Balu yu pu, metung ya pu ing kamatutuanan keti. Pakibatan ne ning Dios ing kekang anyawaran. Pero e mu asahan ing pakibat na agpang ya ketang buri mu, uling ing pakibat na agpang ya king kaburian na. O neng ken ta pu tatakut ne. Kaya pin kagad tamung gagalgal, kagad tamung migaganaka, uling e tamu balu nung nanu ing kaburian na ning Dios. Ing kutang, nanu wari ing kaburian na ning Dios para keka? At nanu wari ing kaburian mu? E ba parehu mu ing buri yu? Maging mayap ing sabla-sabla? Magtiwala kayu. Maging mayap ing sabla-sabla agpang king kaburian na ning Dios. Uling ing Dios, e na manibie keka ing metung a bage a e makakayap. At e na ipagkalub ing makakarok mu rin para keka ampo pa para kareng aliwa. Kumayap ka? Posible. Mipasno ka? Posible. Nung manalig kang masalese king Apung Ginu, tutu ngan iti. Uling kasi king Apung Ginu, alang imposible. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para karing sablang mitagulaling king bie ra king Dios, bang kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat karing karelang pangaku, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para king kapayapan pilatan da ring bansa, bang mawala ing sablang kaligaligan, at ding sablang tau, mabiasa lang sumuyung timawa king Dios at king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para karing mangatuang magdusa king kalungkutan at karing sablang uring kapansanan, apakit ta sana ing kekatang lugud, kapamilatan ning pamaglingap ta karela, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para kekatang sablang makatipun ngeni keti, mabiasa ta sanang matampang gumamit karing bage-bage ning kasalukuyan a bie, bang ataid da katamu painturu king alang anggang ligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Kareng sablang kagipitan ning kekaming bie, O Ginu, keka ke lalapit. Ipanigapu mi keka pakiramdaman mu sana ring aklis da ring kekaming pilubluban. Dinan mu sanang kasngawan ring kekaming kapanamdaman, at dinan mu ke sanang kapayapan kareng kekaming kaisipan. Kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang sasaplala, king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing lugud mu, antabayanan ne ing balang penandit ning bie mi. Tanggapan mu ring panalangin at ain a daraun mi para karing masakit ming kapatad. Ibalik mu ing masanting dang pamikakatawan at alilan mung tula ing kabalisan mi para karela. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at maging pagmulanan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Dahil makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Pakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing saup mu king makataung kainan, papakit na karing kapatad mi ing upaya ning malugud mung lingap. Pakayapan mu la king kekang ganaka, at ibalik mu king kekang Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa mi daun ne, metam king lugud nang Kristo.